Sarikam, tabok edisi chong marino kitinggai, babang ma thengring modal lok, hababo ongko laimani jengnugo, o batai mungo kitingai no, sabuk kepala yang namucung, और जगह public rok nithani jengko khanlainai lukorok ni opinion tamosa o edisi song marino kitinggai borok sabro kalaina mu kaplai khane muchong और जगह falnok don nai rok bania khlainai rok और जगह bagra tei bagra jigro be jengko lam salinai और ni kabangma baniao don dar nai rok tongo और जगह customer be kok salinai kabangma manui khunei paina boi phainai rok bo tongo और जगह broni opinion tamo broni reaction tamo borok edc no sabno rina muchung aba sabno kaplai khaina muchung tiparamo thano de hamjakuk na bjp omoton rok saibai mano manik kani bogla hati chikon ste tongoro hati tin tiprasaroni or je kabangman o amchani lukorok o amchani tongkosong lukorok kabangma chanungna bagi phelejak borok bai chang thaisa thaini kok salinai poilano do sagrodi nana bhai tong sagrodi am de Cả hà báo sinh năng dia cả ani hà nhà đó cũng ha cả ini saksori de hamya na thắp to rồi cả saksori hamya thắp to rồi ani loge song tong thana cái đấy ăn thay chúng chỉ trồng ra thei thang kana bai ma tong tabok biskang april ni 12 tarik ni salbari o edc election ngman thai rong chong mari samno nanglai kaplai khane mujung tiparamo thano da hamja bjp da hamja cpi hàng ơi ăn ăn thì rồi phải rồi rồi hàng ra go bjp na hamja go hàng ra go no tam tam rikha tam facility ka tam tam mà nữa mà bay bile bao phiri mà sẽ ra bay bile à cái cả hạt gì no de man ka no ăn lên nó mà giá phải bớt sama khata cái anh bớt sama cái ăn mà khata ning kami ora noble ở đó nữa bai kraiman khana khorosani khuptei bjp ni saputara bai tong nanglai sagrodi hả bai tong bay này bò saksori ka hamde nukung ka hamde nó không bỏ hàng giá thôi bỏ hàng giá nunglai sabra kaplai khane mujung tabok edc chong mari o anh BJP nó có phải cái mình có à khám anh đi BJP nang je bjp habang thaimani bjp ko tongo tai ke buni nhà đó ông mà tên danh bên một tháng hết một tháng ya anh làm bố rồi ya ya wo ông bảo ở đó sự khám anh đi nunglai sarkari thani anh sẽ bên bố rồi na nunglai sarkari thani tam tam facility man ka sujug sugda man ka nó cái sao mà ho cái to cái sao mà khá tok tam tok cái mà hồi xưa có ra được broiler de cái sự có thangborok je tong man mani phải phải torei phalbai kha thôi chứ phải là 이제 또 가서 마음은 hay 먹을 수 있고 그 풍경 지켜지 뭐 사실 더 이상 걸 남래 딴 tabok bjp no sapuk lai hai ta 안 먹으면 어렵래 안 먹어서 야야 do yong de hai tong kan or jali kai mi oron mani kani tam ngom bok la hati wo tabok sugjara habang thaimani habang to kai tabok kai tham tong bjp ya peti promotha tripol inji sota tong tabok sugjara sabok hamkrai khlai ku ondron yam chayo bo pati hamkrai khlai ku ta oro oro to in state level to বিজেপি সরকার দেবা এলিসি যে এরিয়া সিউ ত্রিপুরামস হয়ে দেবা কে যেহেতু তাবো স্টেট গভর্নমেন্ট বিজেপি এই ত্রিপুরা মথা বা এলিসি সিউ স্টেট গভর্নমেন্ট হকে সি বড় বাকলাই মইয়া দেবা রাংপাত হকে বড় রাং হজাকে বড় বড় যে সাধ্য খাইয়ে যেহেতু স্টেট গভর্নমেন্ট বা 야방 버너랑 뭐 버러 얼어봐 데벨롭 khai tongta yang lugman mo de ken mukani ni motamot na ambai to yang no sing kok chanan bagai jora ki biya wei tei bo tong kho borok jeng borok be ko am sangai nung de bagra je koroni tuan ban yak lenai sabo no mane customer kata nang proksa bai to sar dini baror ble tabok to phainai april mas ni 12 tarik ni salmari o edc election ngai thangi dong o jora won nang sabno kaplai khena mujung sabno bunoni budu nai BJP no rona to manika na manika bai no yo manika am jayo ham kai rok bom hai
Maha je mama jora ti maha je নিজে নাং মানি ন maha da. Nini bagai ya, joto lukuron bagai, nimo jemon lama hindi, lahar hindi, tai nini karen rok, jeng perang rok ta, na nini tei rok ni bagai, apa hai rok, bomai subida. Tei rabu ole tong wa ban ta supply hayang tong ta ngum rasta rabu ni wa se sna roi pha ning hayang tong philang kha. Asaka Nang BJP utam taman ka, ang de khi thai rok maha nok ma ha. nang je habang thai mani BJP habang thai mani nang BJP tong. Je be Kuno banaro to romjak. ai gi rok ba sipen tong pro ba sipen rong ha ke sipen ko kha ta BJP ing philang ta je BJP phai ki. Rong. Orok nini parana, do nini mu to seng ya, ngai kanai man kana, yang tei yang tei dekai ngai, manika hati wo jikon jete tongo bogla bazar nai, jaga kabang kuno jang nui man ka, kana omono lukuroni opinion, manika bogla hati ni jikon ja lukuro bai jeng koklam saliman bising tei no kanai man kana, angke jeng tei bu kereng kereng thayo jeng krani salo jeng joraman kangke tei bu kunungai lukuroni opinion tamo tong, hambai.